Eis-Prezidente Repúblika Taur Matan Ruak husu ba Komisaun Veteranus atu renova dadus veteranus ne'ebé ohin loron sai preokupasaun iha públiku ne'e. Taur Matan Ruak hatoli hirak ne'e ba jornalista sira liuhusi konferénsia ne'ebé realiza iha Farol, Dili, kuarta-feira, loron 29 fulan Janeiru tinan 2025. Eis-Jenerál Taur Matan Ruak hateten, problema veteranus la'ós iha de'it Timor-Leste, maibé iha mundu tomak, liuliu iha país ne'ebé dala barak envolve iha konflitu. Tanba veteranus ne'e sai dezafiu boot tebes iha nia istória hanesan nasaun no povu. No iha Timor-Leste, Estadu no nasaun halo esforsu boot ida hodi tau matan ba veteranus sira. No veteranus ne'e iha oin tolu, hanesan rekoñesimentu, kondekorasaun no pensaun. Nune'e nia husu ba Komisaun Veteranus atu haree fila fali dadus ne'ebé iha, hodi bele rezolve. Problema veteranus la'ós de'it iha Timor mak iha. Problema veteranus ne'e iha mundu tomak, liuliu país sira ne'ebé dala barak envolve iha konflitu sira. Estadus Unidus da Amérika, ne'e nia veteranu barak liu. Ita bá haree Europa sira, bá Afeganistaun, bá Iraque, bá fatin sira seluk, nia prezensa forte ne'e bá Austrália, país sira ne'ebé envolve iha konflitu sira, ne'e sira veteranus. Se ita haree iha país ida mais poderozu ba Estadus Unidus da Amérika. Nia esperiénsia iha lida ho kestaun veteranus ne'e sai dezafiu boot tebes iha ninia istória hanesan nasaun, hanesan povu. Nia hahú iha funu ba independénsia, depois mai Revolusaun Amerikana, mai Gerra Sivíl, mai Primeira Gerra Mundiál, Segunda Gerra Mundiál, depois nia tama Gerra Vietnam, funu Vietnam, Iraque, Afeganistaun. Fatin-fatin ne'ebé nia bá, nia veteranu. Timor-Leste, ita-nia Estadu, ita-nia nasaun halo esforsu boot para tau matan ba veteranus. Ida-ne'e mai husi mandatu Konstituisaun ita-nia Repúblika nian. Ora, tau matan veteranus sira. Iha ita-nia kazu, iha buat tolu, normalmente baibain ita ko'alia. Ida, ko'alia kona-ba rekoñesimentu. Ida seluk ko'alia kona-ba kondekorasoens. No ida seluk ko'alia kona-ba pensoens. Buat tolu kontribuisaun veteranu sira-nian iha funu, iha luta ba independénsia nasionál. Se ita haree didi'ak, ita iha Gerra Sivíl, não é? Antes de invazaun Indonézia, ita iha Gerra Sivíl, UDT Fretilin. Funu la barak, la naruk. Fulan tolu, fulan haat, agostu, setembru, outubru, novembru. Maibé iha konflitu ida. Ne'e mós iha vítima sira. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.